Komunidade ne'ebé okupa rai Estadu iha Kampung Alor, ne'ebé hetan ona markasaun, prontu koopera ho governu atu hamamuk fatin. Iha kuarta semana foin lalais ne'e, Governu liuhusi Terras no Propriedade hamutuk ho Ministériu Obras Públikas halo ona markasaun ba komunidade sira-nia uma ne'ebé sei hetan despeju iha Ministériu Finansas nia sorin, no mós iha Embaixada Koreia nia kotuk. Tanba ne'e, Governu fó tempu loron 60 ba komunidade okupa rai sira-ne'e atu hamamuk fatin. Tanba rai hirak ne'e Governu atu utiliza ba harii edifísiu Estadu nian. Ha'u husu ba governu. Iha tempu ne'ebá dehan ami povu iha direitu kuandu hela tinan 25 ona, ami iha direitu, ami hetan rai-tene, ami iha direitu duni. Ami hela rai ida-ne'e, ami iha direitu para dehan iha kada ema ida bele iha direitu hela rai pedasuk ida. Mas tanba sá ukun ona iha tinan 25 ami hela iha rai doben ida-ne'e, imi bele halo ami sai vítima hanesan ne'e. Imi haruka ami sai ne'e tanba saida? Loloos duni imi atu halo duni embaixada ka lae? Ami husu preokupasaun ida-ne'e. Tolu, ami husu tan ba governu. Ami sai hosi ida-ne'e, imi atu tau duni embaixada ka lae? Keta imi hasai tiha ami, imi abandona fali rai ida-ne'e halo mamuk. Ne'e ami la konkorda. Ne'e imi halo fali ami ne'e hanesan fali ema la'o rai. Ami la'ós ema timoroan. Imi fó liu ema estranjeiru mak sai fali sidadaun, imi-nia renu mak ema estranjeiru duni. Ne'e ami lakohi. Ami mós povu, ami iha direitu. Lei proteje ami, Konstituisaun proteje ami. Nu'udar sidadaun orijen, ami iha direitu ba rai. Hela fatin, direitu ba hela fatin importante tebetebes. Tanba ne'e ha'u husu ba governu. Se bele karik, labele halo eviksaun ba ami. Hanesan fatin ida-ne'e mak embaixada ruma mak presiza karik. Ha'u hanoin iha Dili laran fatin barak. Tanba ita bele konsidera katak se ami muda husi ne'e, ne'e aldeia anin fuik ne'e taka ne'e. Preokupasaun liuliu maka ekonomia. Tanba iha ne'e ema barak maka ita haree fila liman de'it. La iha servisu. Se lei iha, bele muda, muda ho dignidade. Por ezemplu, buka fatin ruma, fatin di'ak ruma, ami bá hela sementara iha ne'ebá, depois neineik-neineik ami bele buka fatin. Ami la'ós la koopera, koopera 100%. Ninia problema mak ami atu bá hela iha ne'ebé. Antes sira foti dadus, sira sukat tiha uma ne'e, nia luan hanesan ne'ebé, nia sira haree barsa, ita kada uma kuartu sira, sira sukat tiha kedas, husi hariis-fatin, mai ke sira foti hotu tiha, sira foti ba tiha lai. Depois, to'o tempu sira sei ekipa ida mai foti iha ne'e, sei tun fila fali mai. Hatudu, hanesan montante osan hira mak hanesan tuir ita-nia hakarak. Hatudu mai ami hanesan, hatudu be. Bazeia ba dadus sira foti ne'e, sira mai hatudu mai ami. Kada uma-kain, sira hira montante osan mak kona ami la, ami la asina. Depois bele husik fatin ne'e. Sira sei fó loron 60 hanesan. Iha tinan kotuk governu fó ona notifikasaun ba komunidade iha edifísiu Ministériu Finansas nia sorin, no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia kotuk, maibé to'o oras ne'e komunidade sira kontinua hela nafatin. Abrão Amaral, GMN.